Bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour des régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Southern Ontario at 9:56 a.m. Eastern Daylight Time, Saturday, June 4th, 2011. A severe thunderstorm warning is continued for Caledon and Orangeville, Grand Valley, Southern Dufferin County. A severe thunderstorm watch is continued for City of Hamilton, Burlington, Oakville, Halton Hills, Milton, Mississauga, Brampton, Caledon, and Orangeville, Grand Valley, Southern Dufferin County. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour le sud de l'Ontario à 9h51, heure avancée de l'Est, le samedi 4 juin 2011. Une alerte d'orage violent est maintenue pour Caledon et Orangeville, Grand Valley, comté de Dufferin, sud. Une veille d'orage violent est émise pour la ville de Hamilton, Burlington, Oakville, Halton Hills, Milton, Mississauga, Brampton, Caledon et Orangeville, Grand Valley, comté de Dufferin, sud. The Environment Canada forecast issued